Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисемшӗн Андриян Николаев космонавт ҫӑлтӑр пулсан, Канашсем кӑвар чӗреллӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе мухтанаҫҫӗ. Чӑвашсен ятне-сумне тӗнче пӗлмелле ҫӗкленӗ авиаци генерал-майорне тата паллӑ классика сума суса тӑван халӑх асӑну комплексӗсем ҫӗкленӗ. Маларах каланӑ вырӑнсем паян ют ҫӗршыв ҫыннисене те илӗртеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе классик ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин мемориал комплексне ҫӗнетмелле тесе шутлаҫҫӗ. Хастарсем кӑҫал ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Хӗлхемӗн ӗмӗрӗ кӗске, курас тесессӗн илемне ӑна пӗр ӑвӑ кирлӗ ҫеҫ, вара ун ӗмӗрӗ сӳнмест. Ҫеҫпӗл Мишшин ӗҫ вырӑнче ларнӑ чух ирӗксӗрех сӑвӑлла йӗркесем хӑй тӗллӗн шӑрҫаланаҫҫӗ. Ӳт-кӗлетки Украинӑра пулсан та, чунӗпе вӑл кунтах, Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Ҫакна Крымри вилтӑпри ҫинчен илсе килнӗ ҫӗр те, сӑнӳкерчӗксем те, ҫырусем те, чӑнлӑхсем те мар. Ун ентешӗсем астутарса тӑраҫҫӗ. 22 ҫултах сӳннӗ кӑвартан вӑй илнӗ Касаккасси шӗкӗр хальхилле Ҫеҫпӗл ял ҫыннисем ун йывӑр шӑпине кӗлӗ пек пӑхмасӑрах пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫулталӑка ҫитиччен тӑхӑр уйӑхра утма тытӑнать, ҫулталӑк тӗлӗнче калаҫма пуҫлать. Ашшӗ ача чӑнах та ман пултаруллӑ пулать тесе ачана Шӑхасана вырӑс шкулне вӗренме кайса ярать. Вырӑс Украина ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ чӑваш классикӗн сӑввисене ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче паян 56 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫин виртӗнчен ҫӗршер ҫынна туртса кӑларнӑскер, таврӑнса революци ҫулӑмӗпе хыпнӑскер, пин-пин чӑваш сассипеле тӗрӗслӗхе кӑларнӑ ҫиеле. Вӑл каҫару мӗнне ан пӗлтӗр, ман пурпӗрех каҫармалла. Хурлаччӑр, хӑрччӑр, эп тӳсетӗп, эп сӑвӑҫ, манӑн тӳсмелле. Тата, тата кӑштах пулин те ман пурӑнма вӗренмелле. Сар хӗвеле курассишӗн хытӑ пӑра шӑтарса тухакан Ҫеҫпӗл чечекӗ пекех пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ачаран тӳссе ҫирӗпленнӗ Михаил Кузьмин. Чӑваш сӑввин силлабо тоникине никӗсленипе, патшалӑхпа халӑх ӗҫне туса пынипе палӑрса юлнӑ паттӑр паянхи ӑрушӑн сӳнми тӗслӗх. Хваттереллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле мемориал комплексне туса хучӗҫ. Паллах, кунта пирӗн пӗрремӗш ӗнтӗ музей кӗрет, парк, шкул, культура ҫурчӗ. Ҫакӑн пек культура ҫурчӗ туса панишӗн эпир питӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн питӗ мероприятисем нумай иртеҫҫӗ. Кашни ҫулах хӑнасем килеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл йыхравӗ фестиваль иртет. Ҫак поэзи фестивальне тӗрлӗ регионсенчен килеҫҫӗ. Тутар Республикинчен те, Пушкӑрт Республикинчен те, Чӗмпӗр хулинчен, тӑрӑхӗнчен те килеҫҫӗ. Ҫапла питӗ нумай халӑх килет, халӑх та пуҫтарӑнать. Шупашкартан килеҫҫӗ поэтсемпе писательсем. Поэзи умӗнче пуҫ таякансемшӗн хӑйне евӗр Мекка пулма тивӗҫ вырӑн вӑл – Ҫеҫпӗл ялӗ. Ун хисеплӗ гражданинӗ пулни пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнланса илнӗ шур сухалсемшӗн те пысӑк чыс. Эпӗ Ҫеҫпӗл ялӗнче 59-мӗш ҫулта пулса студентсемпе пӗрле. Ун чухне Шӑхасантан ҫуран килтӗмӗр. Пылчӑк, ҫумӑр ҫӑвать. Нимле автобус ҫинчен калаҫмалли ҫук. Ялне килтӗмӗр темӗскер, пирӗн ялтан та начартарах. Нимле асфальт та, нимле ҫул та ҫук. Улӑм витнӗ лӑпӑс-лӑпӑс пӳртсем халь килетӗн те хула урамӗ пек. Ленинградри пек мӗнле палисадниксем, йывӑҫсем, чечексем тӗлӗнсе каймалла. Урӑх ниҫта ҫук. Чӗнӳ, чӑмӑртакан темле вырӑн вӑл. Вӑл географи енчен те лайӑх. Республика варринче чукун ҫултан инҫе мар, аслӑ ҫултан инҫе мар, кунта халӑх килме пултарать. Мана ҫав тери кӑмӑллӑ кунта пурӑнакан ҫынсем, кунта ертсе пыракан ҫынсем, район руководителӗсем, ял руководителӗсем ҫак Ҫеҫпӗл мемориалне тивӗҫлӗ шайра пӑхса тытса усраҫҫӗ, ӑна мӗнле каламалла, япӑхланма памаҫҫӗ, малашлӑха шутлаҫҫӗ. Шутлатӑп эпӗ республика пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитес юбилея пысӑк вырӑна хурса 125 ҫул тултарнине ҫакӑн пек комплекса тата та ҫӗнетсе чӑвашсен халне кӑтартма центр тӑвасса шанас килет ман. Тума ӑна майӗ те пур, республикӑн вӑй-халӗ те пур. Шутлатӑп, эпир ҫак комплекс тунӑ чухне патшалӑх укҫи пӗр пус та усӑ курман. Пӗтӗмпех ниме шучӗпе туса. Тӗрлӗрен предприятисем, организацисем, уйрӑм ҫынсем укҫа-тенкӗ парса питӗ пысӑк ӗҫ туса иртнӗ. Пуррипе, паллах, ҫырлахмалла мар. Классик ячӗпе хисепленекен фонд ертӳҫи Валерий Туркай «Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем» ятлӑ сӑвӑҫсен ӑмӑртӑвне чӗртсе яма шантарчӗ. Вара чӑваш ачисене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен йыхравлакан тупӑшу халӑхра тӗлкӗшекен кӑвара амаланма вӑй парӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.